Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Tinan 125 ona, misaun ida iha Timor laran sai ona testemuña durante tempu. Funda husi Jezuita sira iha tinan 1819. Liuhusi funu, espulsaun no reziliénsia. Ida eduka ema, i hanorin doutrina katólika ita timoroan. Sira-nia obra moris iha ema sira ne'ebé sira habelar ba. Ohin loron, Soibada sai fatin ne'ebé iha fiar husi komunidade. Mai deskobre istória kona-ba Soibada. Maluk sira, tinan ida-ne'e, komunidade Jezuita iha Timor-Leste selebra tinan 125 ezisténsia misaun Jezuita iha Timor. Istória fó sasin katak, iha tinan 1819, iha Jezuita na'in-tolu, lideradu husi misionáriu enerjétiku ida ho naran Padre Sebastião Maria Aparecido da Silva, hahú misaun Jezuita iha Timor, iha rai ida naran Soibada. Ita bele husu pergunta, tanbasá mak Jezuita sira ne'ebé inísia iha Roma bele loke ninia liras to'o iha illa ki'ikoan ida hanesan Timor? Mai ita asiste hamutuk programa espesiál dokumentáriu selebrasaun tinan 125 prezensa misaun Jezuita iha Timor. Dentro de 10 anos de'it, jezuita sira halo buat ne'ebé mellór husi tempu misionasaun Filhos de Inácio de Loyola iha rai Timor, iha tempu ne'ebá. Ba Jezuita hotu iha mundu tomak, Santu Inácio de Loyola hanorin doutrina ida katak, sá de'it, wainhira de'it, no iha ne'ebé de'it, buat hotu ne'ebé Jezuita sira halo, ba Maromak nia glória ne'ebé boot liután, ou ad maiorem Dei gloriam. Padre Eric John Gerila, hanesan mós superiór Jezuita iha Timor-Leste, esplika. Atu haklaken Na'i Jesus nia evanjellu, ba Maromak nia glória di'ak liután, nia kria fraze dehan ad maiorem Dei gloriam, no? Hanesan sai, hanesan matadalan ba knaar no obra Jezuita nian, la'ós atu buka hahi'i ba ita-nia an, la'ós atu manán naran, maibé atu haboot Maromak nia naran, nune'e Maromak nia glória iha buat hotu. So, maibé iha sentru ba Santu Inácio nia preokupasaun, wainhira nia haruka Jezuita sira ba fatin-fatin, maka atu manán sarani sira nia vontade atu oferese ba Maromak, hodi serve Maromak ho Maromak nia povu. Buat hotu ba Maromak nia glória, ou ad maiorem Dei gloriam, mak loke Jezuita nia liras hodi semo mai to'o iha Timor. Padre Joaquim Sarmento, hanesan primeiru Jezuita husi rai Soibada, haktuir mai CPA, oinsá Jezuita nia liras bele semo to'o iha illa Timor, no metin iha rai Soibada. Ha'u hanoin primeiru tanba Jezuita dezde Santo Inácio nia tempu, nia prinsípiu é dixípulu disernimentu atu halo misaun ne'e é bá fatin ne'ebé ema seluk la bá. Ida-ne'e. Tenke bá fatin ne'ebé susar, bá fatin ne'ebé iha nesesidade boot liu. No iha tempu ne'ebá, imi haree de'it Soibada ohin loron tinan 125 depois, ne'e de'it mós susar ita atu bá. Imajina tinan 100 resin liubá, difisil oinsá atu bá to'o ne'ebá. Molok tinan 1899, iha tinan 1875, rai Timor hola parte mós ba misaun Igreja Katólika iha jurisdisaun ekleziástika Makau nian. Nune'e, rai Timor intimamente ligadu ba Makau iha asuntu pastorál. Padre Sebastião Maria Aparício da Silva, husi Sernache, Portugal, to'o iha Timor primeira vez iha tinan 1877, hanesan na'in-lulik diosezanu Makau nian. Depois de haree realidade iha Timor, nia fila fali Makau, kontinua ba Portugal, no tama iha Companhia de Jesus. Padre Sebastião Maria Aparício da Silva fila fali mai Timor iha tinan 1897, wainhira Bispu Makau Dom António Joaquim de Medeiros fó fiar ba Jezuita sira atu tau matan ba parte súl Timor nian, ho sentru mak iha Soibada, ne'ebé kobre mós iha zona Bariki, Fehokrin, Viqueque, Luca, Alas, Raimean, Suru, Atsabe, Batugade i Balibo. Depois de hetan rejeisaun husi Reinu Bariki, liuhusi liurai Dom Hipólito dos Reis da Cunha, atu harii koléjiu ida iha reinu ne'ebá, Jezuita sira bá hasoru fali liurai Reinu Samoro, Dom André Doutel Sarmento, ho lia-na'in Dato tolu: Dato Kere husi Leohat, Dato Siri husi suku Manlala, no Dato Laku husi suku Manufahi, hodi deside no loke sede misaun iha Reinu Samoro iha Setembru tinan 1899, ne'ebé mak tempu agora sai hanesan postu administrativu Soibada. Ekipa CPA bá vizita postu Soibada, hodi rona lia-na'in sira-nia istória relasiona ho misaun Jezuita. Agora daudaun, ekipa CPA iha hela rai Maklouk, fatin no rai dahuluk misionáriu Jezuita sira hela bá. Bele konta istória uitoan kona-ba tansá mak misaun ne'e hahú ona? Amu Sebastião Aparício da Silva mai kona Fehokrin, mai to'o iha ne'e, mai ho katuas Bariki ida naran Funlakak, ida mai hafoin be ita-nian iha Leohat ne'e naran Funlekik, hetan fali, para fó hatene duni ba Major Lakere, ba iha Dom André, ba to'o iha be Dato Siri be Manlala nian, ba to'o Dato Laku Manufahi nian, mai hamutuk koko hetan tiha, hafoin amu mai halo buat ne'e, iha ne'e sira lori lisan mai hanesan aliansa hamutuk fali ho be amu ne'e, sira hatete ema ne'e di'ak, simu, ema la di'ak karik la simu. Maibé lae, ema ne'e ema di'ak, sira simu. Loke primeiru, amu dehan katak lori lulik mai sira la simu. Iha segundu, lori fali matan makerek neon ba dain, lori mai hafoin sira simu. Tanba matan makerek ho neon ba dain ita iha ne'e la iha. Seidauk iha, lulik ita iha tiha ona. Nah, ne'ebé sira lori mai iha ne'e, primeiru hodi fó hanorin ba doutrina. Tiu, ida uluk, Padre Sebastião Aparício to'o iha ne'e ne'e, sira harii de'it saida iha Maklouk ne'e? Iha Maklouk ne'e harii eskola, harii ho be doutrina. Sarani primeira vez iha rai Samoro Soibada ne'e, Dato Laku. Sarani naran Gregório da Silva. Tanba padre ne'e naran da Silva, Aparício be, ne'e ne'e be tau fali nia naran ba amu sá katuas be Manufahi nian ne'e. Naran Gregório da Silva. Katuas ne'e naran Laku Malik. Sira tama primeiru mai iha ne'e, ita-nia dato, ita-nia fatin lian sá mak hatene ona, sira mai iha ne'e? Sira mai primeiru iha ne'e. Hafoin be, hodi be lisan sira ne'e, hanesan ho be amu Sebastião Aparício da Silva ne'e, mai koko amu ne'e iha ne'e, hale'u be ita tuur bá. Tuur bá. Ne'e sira kona leten, sira na'in-tolu kona leten. Se oin tun ba amu hatete duni katak, ita-boot ema di'ak karik ami simu, mas ema la di'ak karik ami haruka liu. Ne'e lisan deside, lulik ne'e mak deside dehan katak ema di'ak lori simu. amu harii iha be, iha rai Maklouk, to'o ba tama fali to'o Sebera. Tuir lia-na'in sira katak, iha Maklouk, hahú ho estudante dahuluk mak hanesan saudozu Dom Boaventura, saudozu Domingos Alves da Costa no seluk tan, no iha ne'ebá mós hanorin doutrina katólika. Tiu, ita bele konta uitoan misaun misionáriu Jezuita sira mai iha Maklouk hodi kontinua mai to'o iha fatin ida-ne'e? Loos, mai hela Maklouk liu, maibé amu sira-ne'e haree ba fatin Maklouk ne'e kloot liu, iha mota kuak liu. Ne'ebé amu ne'e husu fali dehan katak atu buka took fatin ida ba, atu tau igreja ba. Ne'e mak sira katuas sira mak lori amu ne'e mai iha ne'e, nia hatete hela ba katuas seluk kan ba dehan, oh, haree ha'u-nia mai. Tanba uluk ne'e katuas sira han buat mesak aat ne'ebé. Ne'e mak nia lori mai iha ne'e to'o amu ne'e sa'e kuda ida. Mai to'o iha ne'e, uitoan ne'e kuda ne'e la dura rai hela, amu ne'e hatete dehan igreja ne'e sei tau iha ne'e, mas rai ne'e sé nian. Naku rai ne'e Dato Manlala ninian. Amu ne'e ba, haruka ba fó-hatene liurai, Don André. Ida be batu di'ak rai. Ba fó-hatene ba liurai, rak ba, oh, ba fó-hatene Dato Manlala ne'e naran Dato Sirik. Ba fó-hatene nia mak nia lori hanoin took dehan katak atu simu ka lae. Ne'e maka sira ba fali Dato Sirik. Dehan ha'u la sarani maibé ema ne'e mai lori matenek. Lori matenek atu mai fahe ba ita be, ita simu. Ne'e mak sira lori simu misaun mai hela iha ne'e. Misaun Jezuita sira amu sira harii sira-sira de'it. Nah, tuir hatene ne'e harii igreja ne'e uluk tau ida ne'e atu dehan hanesan Indonézia nian ne'e selamat datang ne'e dehan uitoan ita mai be au be. Ne'e tau ida ne'e tau São Domingos. Ne'e tau iha ne'e nia toka hela korneta. Ne'e agora ne'e buat ne'e lakon ona. Koléjiu, ho pisina ne'ebá, ho balneáriu ida be aat ona ne'e. Ne'e balneáriu ne'e ita konta loloos ne'e dehan hela tempu ami boot ona mak foin hela be. Ita haree ba hanesan fraku be. Aat uluk tenke ida antigu liu, antigu liu ne'e, ne'e ema Xina. Fatuk-fatuk sira-ne'e, loos iha ne'e, fatuk ne'e, padahal sira bá tau iha ai-laran sira foin lori metru ba sukat de'it mak bá hulan. Uluk ne'e kareta la iha, hulan de'it. Karosa hotu la iha. Ne'e hulan de'it fatuk. Ikus nian ne'e, nakfera lalais tiha, uluk nian ne'e di'ak hela. Ha'u foin fihir, ohin ne'e dehan uluk ahu de'it maibé forte liu hela. Lia-na'in sira hatutan tan katak akontesimentu aliansa entre relijiaun katólika no kultura ne'e úniku no sagradu tebes iha momentu ne'ebá. Ne'e akontesimentu úniku tebes. Ne'e akontese ita bele dehan nia sagradu. Akontesimentu sagradu. I ne'e sira la'o ona fatin. Sira la'o ona ne'ebá. Entaun, serimónia, ezemplu, ita haree Páskua, Natál, ne'ebé akontese iha ne'ebá, la hanesan igreja fatin seluk-seluk. Por ezemplu, buat foun sira, animál ruma, lori oferta ba Amu Makarela. Sira bá oferta ne'ebá igreja hotu, sira mai sira foin halo fali iha uma lisan. Ida-ne'e akontesimentu úniku ne'ebé sempre la'o hela rai Suibana. Ida eduka ema, i hanorin doutrina katólika ba ita Timor. Iha tempu ne'ebá, postu Soibada sai fatin importante, no sai sentru edukasaun ba timoroan sira. Soibada, tuir lia-na'in sira hateten, orijen husi bee-matan ida ne'ebé mak foho-rai ida ho naran Soi Mutin, i foho-rai ne'e badak. Soi feto no bada badak. Tanba ne'e, wainhira padre jezuita portugés sira tama, ema hahú koñese fatin ne'e naran Soibada. Rai ida ne'ebé lokaliza iha munisípiu Manatuto. Iha tempu ne'ebá, fatin ida be dook husi Dili, ema i populasaun iha ne'ebá moris simples loos, no sira-nia hahán prinsipál mak ai-farina, talas, no ai-han seluk tan. Entaun, misaun saida de'it mak padre Jezuita sira estabelese iha tempu ne'ebá? Iha tempu ne'ebá, Padre Sebastião Maria Aparício da Silva ho nia kompañeiru sira harii koléjiu rua ne'e. I depois sira rasik tau matan ba koléjiu maskulinu, koléjiu foti naran Nuno Alves Pereira, i depois entrega ou konvida Madre Kanosiana sira atu tau matan ba koléjiu femininu. Maibé, já que fatin ne'e izoladu loos, ohin loron de'it mós sei izoladu hela, i imajina iha tempu ne'ebá, ne'e mak nia tenke sustenta an rasik. Ne'e, sustenta an rasik, ne'e mak nia misaun ne'e, loloos ne'e, halo edukasaun ba ema foin-sa'e mane no feto sira, ou pastorál igreja nian baibain, maibé tanba nesesidade atu sustenta koléjiu rua ne'e, i depois loke nia servisu sira ba buat barak seluk, liuliu ba agrikultura, halo to'os, halo natar, to'o ba klakuk ne'ebá, hakiak animál, halo produsaun, até produsaun ba sabaun, sabaun atu hatán ba nesesidade koléjiu boot rua, no mós atu fa'an iha tempu ne'ebá. Atu bele sustenta koléjiu rua ne'e, agrikultura, soro animál iha ai-laran, ne'e mak hodi sustenta, ne'e mak nia obra ne'e hodi belar tiha. Iha tempu ne'ebá, misionáriu Jezuita sira entrega Koléjiu Imaculada Conceição ba Madre Kanosiana, Madre Rosa Sarmento, ema Soibada, no Madre Maria Chioda, ema italiana, sira hanesan Filhas de Caridade Kanosiana, ka FDCC, konta mai CPA, tanba sá mak padre Jezuita sira fó fiar hodi entrega koléjiu feto ba madre sira, hodi tau matan ba joven feto sira. Padres iha misaun Soibada ne'e, depois dehan ho Bispu Medeiros rasik, sira kuandu hakarak kedas, sira tama, sira haree ona madres Kanosiana sira servisu iha Hong Kong, iha Macau, iha Xina, ne'ebá ne'e. Ne'ebé sira hakarak kedas haree ba be Timor, feto barak sira iha formasaun. Ne'ebé sira hanoin kedas ona atu bolu madre sira-ne'e atu bá, atu mai Timor, hodi tau matan, hodi fó formasaun ba juventude feto sira. Ego saga leona, elu temba, aka, obediénsia mandou Soibada, mimi sina lete, madre sira que tomava conta ali, reza de'it, irmã de'it, mama reza, konselha, konselha, hakarak, hakarak dizer muita coisa de outra Itália. Sira aprende suku. Suku, sira aprende suku. Aprende suku, estudia, tanba madre, tanba sira hatene, ha'u haree didi'ak, ha'u haree didi'ak, menina sira, madre sira haree didi'ak. Sira, de manhã, meio-dia, cada sempre tem a sua hora. Iha tempu ne'ebá, ho misaun ne'ebé estabelese, fó impaktu maka'as iha komunidade sira. Iha rezidentes balun fahe sira-nia esperiénsia kona-ba impaktu iha tempu ne'ebá, wainhira misaun ne'e la'o. Uluk amu sira mai, eskola sira iha. Sei beik hotu, sei beik hotu, sei sentidu hotu de'it. Iha amu mai ona iha Maklouk, komesa ema eskola ona, dada malu, dada malu, komesa ema sarani, sarani, to'o igreja boot mai hamriik ona ne'e, ohin loron, sai sarani hotu. Loro monu, loro sa'e, mai eskola hotu rai Soibada ne'e, sosa matenek iha rai Soibada ne'e. Sai amu lulik, sai madre sira-ne'e, mai iha rai Soibada ne'e. Iha tempu ida uluk, komunidade sira memang lei seidauk iha. Buat hotu dehan sei iha be portugés ne'e ukun, mas iha ba ne'e tempu 400 anos ba ne'e ba kotuk ne'e, ema oho malu arbiru de'it, la hadomi malu, tanba ikus fali mai, sira tenke kontente tanba sá, mai ho padre jezuita sira, lori doutrina Na'i Maromak nian, Na'i Maromak ukun fuan 10 ne'e, dehan hadomi Na'i Maromak, hadomi liu saan hotu, hadomi seluk amra ita an rasik ne'e. Ida-ne'e mak povu sira kontente tanba oho malu mós para ona. Ida-ne'e mak kontribui 100%. Se la iha misionáriu mai Soibada, ha'u hanoin Timor ohin loron La hetan ukun ka an karik. La hetan. Tanba o la matenek ne'e, o bele luta to'o mate mak horit mós la matenek. Haree hanesan ohin loron de'it, matenek ne'e mós karik difisil. Impaktu boot ne'ebé mak komunidade sira hasoru, mak sira bele hetan ona matenek, no tuir doutrina katólika ne'ebé mak Jezuita sira hatuur ona iha tempu badak nia laran. Iha tinan 1909, iha Jezuita na'in-tolu, nu'udar na'in-lulik mak hanesan Padre Sebastião, Padre Manuel Ferreira, Padre José Marques Atalaia, no na'in-tolu seluk nu'udar leigus, Señór António Amaral, Señór António Claudino, no Señór Júlio de Sousa. Hafoin tinan 1910, ho proklamasaun Repúblika iha Portugal, Jezuita sira hetan espulsaun husi kolónia sira, dekretu husi Afonso Costa haruka sai Jezuita sira. No iha Timor, ema masónikus no republikanu sira haruka duni sai Jezuita husi Soibada. Iha sarjentu ida, komandante postu Laclubar nian, mak lee notifikasaun ida-ne'e, no Jezuita sira husik hela Soibada ba Makau. Ida-ne'e mak períodu dahuluk misaun Jezuita iha Timor-Leste, ne'ebé mak dura de'it to'o tinan 10. Maibé tempu badak, iha Soibada ne'e, ita bele dehan 10 anos de'it, husi hahú harii koléjiu boot rua, to'o tempu espulsaun, maibé hanesan istoriadór sira, Dom Carlos, por ezemplu, anota iha livru katak dentro de 10 anos de'it, Jezuita sira halo buat ne'ebé mellór, husi tempu misionasaun Filhos de Inácio de Loyola iha rai Timor, iha tempu ne'ebá. Misaun iha Soibada ne'e asume fali husi padre sekulár sira. Maibé, Jezuita sira marka ona mentalidade, estilu, espíritu, formasaun no kualidade edukasaun, ne'ebé mak sai desizivu iha istória no iha igreja iha nasaun ida-ne'e. Hafoin espulsaun, Jezuita sira-nia prezensa la iha tiha ona Timor durante tinan 50 e tal. Funu Mundiál estraga parte boot balun iha Soibada no lokál seluk iha Timor-Leste, inklui semináriu menór estabelese iha Soibada iha tinan 1936. Períodu segundu misaun Jezuita sira mai fali iha tinan 1958, wainhira Bispu Jaime Garcia Goulart loke fila fali semináriu Dare no konvida fali Jezuita sira atu tau matan ba. Dezde ida-ne'e, grupu internasionál Jezuita sira mai hodi serví ba semináriu, inklui Jezuita sira ne'ebé mak ita koñese iha Konferénsia Jezuita, hanesan Padre Ismael Zuloaga, Padre Andrés Dias de Rábago, no mós Padre João Felgueiras, ne'ebé mak halo tinan 103 no sei hela iha Timor. Padre João Felgueiras sai hanesan memória istórika, testemuña viva iha istória. Hanesan novísiu iha tinan 1940, koñese no serví Padre Sebastião Aparício da Silva iha ninia idade avansadu. Padre João Felgueiras mak Jezuita ikus haruka ba Soibada iha tinan 1987. Pois quando eu entrei estava, lá tínhamos aquela umas semanas de primeira provação, e depois íamos lá. E depois os pré-noviços, ou os noviços, os primeiros noviços do primeiro tempo, encarregavam-nos a eles dos doentes, andar com os doentes. Então o padre Aparício tinha uma carrinha, assim, uma cadeira, mas não como esta, de luxo. Então nós andamos ali. Histórias que ele contava não eram muito, mas ficou sempre uma memória em todos do Padre Sebastião Aparício. Iha tinan 1967, komunidade Jezuita iha Timor hola parte ba provínsia portugés nian, até Timor hasoru mudansa polítika globál iha tinan 1975. Liuhusi formasaun semináriu, Jezuita sira konsege forma komunidade relijioza, intelektuál timorense no elite polítika sira durante períodu ne'ebé difisil. Sira eduka mós leigus ne'ebé ativus iha sosiedade. Bispus, padres, funsionáriu públiku sira, polítikus, diplomatas, profesores universitáriu, no líder militares sira. Invazaun militár Indonézia iha Dezembru tinan 1975 marka era foun ida ba Jezuita sira. Grupu relijiozu barak husik hela rai Timor. Maibé Padre Bernard Maria Guen, ema ne'ebé idade no matenek, molok nia mate iha tinan 1975, dehan ba Jezuita sira seluk katak, iha tipu situasaun hanesan ne'e, Jezuita sira mak sai ikus. Ho nune'e, Jezuita portugés na'in-tolu nafatin hamutuk ho povu no igreja iha Timor. Komunidade Jezuita hetan kuidadu fali husi provínsia Indonézia, no padre barak mak mai husi Indonézia. Iha períodu ne'ebá, aleinde serví nafatin ba semináriu diosezanu nian, bispu fó konfiansa ba Jezuita hodi jere Colégio de São José no eskola taka ona iha tinan 2013, ne'ebé mak sai hanesan eskola preferida hodi forma líder sira. Oferese formasaun agríkola, kooperativa kréditu nian, no servisu Jezuita ba refujiadu, Jezuita sira konsege penetra baze sira sosiedade timorense, no la para de'it iha nivel intelektuál ida-ne'e. Padre Joaquim Sarmento SJ esplika mai CPA dezafius no difikuldade hotu ne'ebé mak Jezuita sira hasoru iha sira-nia misaun iha Soibada no Timor. Dezafiu primeiru, dezafiu ne'ebé tradisionál, kona-ba difikuldade misaun. Rai dook, ita tenke hasoru kultura foun, ema ne'ebé iha kestaun kona-ba fé, iha buat sira ne'ebé kona-ba diferensas de crenças, de culturas, ne'e buat ne'ebé iha ne'ebé de'it ita hasoru. Mas depois iha difikuldade sira ne'ebé kona-ba buat polítika nian, hanesan buat sira ne'ebé ikus mai halo tal ke ema autoridade sira tempu ne'ebá espulsa Jezuita sira husi Portugal, no husi nia kolónia sira hotu, no ida-ne'e, aleinde ida-ne'e, violénsia oioin, funu ne'ebé ita bele dehan, hanesan Amu Papa Maktoban Santu João Paulo II dehan funu é mãe de todas as injustiças, injustisa hotu-hotu nia inan maka ne'e. Ne'ebé dezafiu barak loos. Aleinde natureza rasik tanba fatin izoladu loos, Soibada ne'e ita tama tenke hakur mota. No iha tempu udan tama susar loos. No ai-laran boot, fatin izoladu, no ema iha tempu ne'ebá, maski ema mesak liurai oan, ema boot sira-nia oan mak haruka ba eskola, maibé hasoru dezafiu natureza oioin. Ho tinan 125 misaun Jezuita iha nasaun ida-ne'e marka ho espulsaun, konflitu ka violénsia. Maibé Jezuita sempre hili hodi la'o ho nia povu iha ninia tempu. Koroa martíriu hafutar ona iha ita-nia istória, liuhusi padre Jezuita na'in-rua, Padre Albert Karim no Padre Tarcísio Dewanto, ne'ebé mak sakrifika sira-nia moris iha Timor-Leste durante krize iha Setembru iha tinan 1999. Ekipa CPA mós aproxima ho antigus alunu sira, hanesan Señór Florentino Sarmento, Señór Nicles da Silva, Señór José da Costa, Señór João Sarmento, Padre Domingos da Costa, no Madre Rosa Sarmento. Sira fahe esperiénsia durante sira-nia estudu iha Koléjiu Soibada. Molok ne'e, imajen vídeo balun ne'ebé mak kapta atividades diária estudante sira-nian iha tinan 1953, tempu Timor Portugés, ne'ebé tau matan husi padre sekulár sira. Ne'e mak Florentino da Conceição Sarmento, ne'ebé hahú nia estudu iha tinan 1960, iha Koléjiu Soibada. Nia hateten, nia sente orgullu no kontente tebes, wainhira aprende iha tempu ne'ebá. Tama iha koléjiu, iha Soibada, ne'e iha dixiplina liu. Buat hotu la'o ho oras. Primeiru nia hanorin, atu hatene lee, hatene hakerek. Segundu nia eduka. Eduka ema atu hatene moris agradese, moris em solidariedade ho ita-nia kolega sira, iha turma ka, iha eskola, ho ita-nia joven sira. Moris atu respeita ita-nia inan-aman, ema katuas-ferik, nakonu ho edukasaun, sivilidade i respeitu. Hanesan orgullu espesiál ida. Ha'u bele hetan oportunidade lori eskola, lori aprende hakerek, lee, no mós aprende sai ema. Ema ne'ebé integradu, ne'ebé moris, la'ós de'it iha isin, la'ós de'it iha klamar. Iha isin, iha klamar, agora aumenta tan ho neon. Ne'e duni, ha'u kontente tebetebes, ha'u hanoin fali. Eskola ho hanoin ida atu ukun an mak bukae ida ne'ebé nia sei rai durante nia tempu iha Koléjiu Soibada. Antigu alunu ida ho naran Nicles da Silva haktuir. Buat ne'ebé ha'u sei rai hela hanesan bukae ida ne'ebé ha'u ne'e mak polítika, ida mós mak polítika. Polítika, la'ós polítika ekonomia, maibé polítika hanesan Nicolau Lobato nian dehan be nia eskola, nia primeiru nia hakarak Timor ne'e atu ukun an. Ha'u mós eskola tempu ne'ebá ne'e, ha'u sei atu hanoin dehan Timor tenke ukun an. Nune'e mós antigu alunu ida ho naran José da Costa hateten. Wainhira hahú estudu, nia sente difikuldade. Maibé, aprende kleur tiha iha koléjiu, nia dehan eskola ne'e di'ak. Iha momentu ne'e, ha'u ba, ha'u sente dehan be katuas sira lori ha'u ba buat ne'ebé ha'u sente la di'ak, ha'u dehan, ba buat ne'e mai ne'e terikat fali ne'e. Ha'u atu ba kasa mós la di'ak, atu haree karau mós la di'ak, haree animál mós la di'ak, tanba uluk ha'u iha ka lae. Ne'ebé, ba ha'u. Mas depois de ha'u to'o tiha terseira klase, ha'u bá hela tiha ho Padre Tavares nia apá sira. Depois de ha'u hela ne'ebá, ha'u eskola tan tinan rua, entaun komesa boot ha'u-nia, ui, eskola ne'e di'ak. Hanesan Madre Kanosiana ida ne'ebé mak tempu uluk mós sai hanesan aluna ida iha Koléjiu Feto nian iha Soibada, Madre Rosa Sarmento fahe ninia esperiénsia ne'ebé mak nia sei lembra iha tempu ne'ebá. Ami koléjiu ne'e, ami tinan haat, ami be atividades ne'e hanesan dadeer-saan, iha oráriu, buat hotu iha oráriu. Dadeer-saan ne'e, be reza tiha, misa tiha, servisu uma laran hotu tiha, servisu ida-idak nian kompletu ona, tama eskola to'o meiudia. Meiudia mai han, han hotu tiha, halo fali atividades loraik nian. Depois balu bá ona jardín, bá to'os, ne'e fahe ona, halo atividade sira hanesan ne'e. Depois liu tiha hanesan ne'e, mai suku. Aleinde aprende hakerek, lee, ko'alia portugés, eduka atu sai ema ne'ebé mak integradu, atu moris la'ós de'it iha isin, iha klamar no neon, alunu sira hala'o mós atividade seluk hanesan ezersísiu no halo to'os hodi sustenta Koléjiu Soibada. Sira tenik mai CPA nune'e. Prosesu aprendizajen ami la'ós estuda de'it saida, maibé ami mós halo to'os, halo kantreiru, hakiak karau, ida be karau ho susubeen, iha Padre Isidoro nia tempu, halo ortaliza sira, halo ezersísius, hariis pisina, desfile, buat sira-ne'e festa igreja ninian, festa koléjiu ninian, ami halo buat barak iha ne'ebá para halo desfile, para povu sira bá haree, mestre sira bele haree. I depois ami labele ko'alia tetun, ko'alia portugés de'it, i iha ne'ebá ami iha mandioka seka katak iha palmatória ida, ki'ikoan, ita subar hela ita-nia kalsa kotuk. Wainhira ita rona ita-nia kolega ruma mak ko'alia tetun, ita fó ba dehan toma lá mandioka seka. Katak simu mandioka seka, katak mandioka ne'e katak ai-farina maran. Huri modo oioin de'it. Kuda modo mostarda, senoura, morangos ne'e, modo sira-ne'e ami kuda hotu, ha'u kuda hotu. Fó han ba koléjiu, ba alunu sira, depois fó tan ba koléjiu femininu, fó ba madre sira. La iha konsiénsia, la hanoin, maibé tempu ida ne'ebé markante tebetebes iha ha'u-nia dezenvolvimentu hanesan ser umanu. Ne'ebé ha'u agradese ba Soibada, com certeza ami lulik ha'u-nia profesór sira, ha'u agradese ba liuliu ba jezuíta sira ne'ebé ho sakrifísiu boot sira bele harii misaun ida, koléjiu ida, lori hanorin, lori eduka, lori transforma, lori liberta ema timoroan sira. Moris ekilibradu, isin ho klamar. Ne'e tenke lori nafatin. Para ita-nia klamar bele lakon, ita-nia isin foti fali, ita-nia isin lakon, ita-nia klamar foti fali. Ne'e ba ita. Ne'e maka ha'u hanoin, jezuíta sira-nia edukasaun ne'ebé ha'u simu, i ha'u hanoin ha'u, I am blessed. Lori kontribui, lori harii polítika iha rai Timor ne'e, saudozu Nicolau Lobato, ita-nia Prezidente da Repúblika, ita-nia Primeiru-Ministru ne'e, maibé nia la eskola ne'e, nia aman maka eskola Soibada. Iha ema sira ne'ebé namkari, ker mane ka feto, ne'ebé donas de casa ka sira ne'ebé aprende hamare sira-ne'e maka aprende suku, aprende halo bordadus, halo renda sira, suku hena, buat sira-ne'e hotu, ema barak sai husi ne'ebá ne'e, hodi lori naroman ba Timor laran tomak, to'o ohin loron, ita debe ba sira barak tebetebes. Ohin loron, Jezuíta sai hanesan rejiaun independente ida iha Timor-Leste. No Jezuíta sira loke luan liután sira-nia liras hodi serví povu no nasaun Timor-Leste, hanesan serví misaun ka instituisaun igreja lokál sira, jere sentru formasaun agríkola, koko atende problema sosiais, ativu iha formasaun no edukasaun ba ita-nia joven sira, koko atu fó lian ba ema lian-laek sira liuhusi CPA, no iha área seluk-seluk tan. Soibada agora iha de'it ruínas antigas misaun. Fatin balun reabilita, no iha loron 3 fulan Abríl, tinan 2023, Parókia Soibada dedika monumentu estátua Padre Sebastião Aparício da Silva, besik Igreja Sentenária. Tempu ohin loron, hanesan ohin ita dehan, komu iha ona sentru edukasaun iha fatin seluk, ne'ebé ema la'ós fokus ona ba buka edukasaun uluk nian ne'e hanesan pontu de referénsia ida. Ema ba buka eskola to'o ne'ebá. Ohin loron tanba iha eskola iha fatin-fatin, ema la bá ona. Mas ita agradese Amu Bispu sira, iha inísiu de independénsia, foti Santuáriu Nossa Senhora de Aitara sai santuáriu nasionál. Ne'e duni sai destinu ba peregrinasaun ema barak, no ita bele dezenvolve nia la'ós ona nu'udar sentru de edukasaun hanesan tempu uluk, maibé sai hanesan sentru de espiritualidade ida, sentru de peregrinasaun ida, já que mós ema boot barak ne'ebé harii partidus iha tempu uluk, barak oituan, ou moris iha ne'ebá, ou edukadu iha ne'ebá, ou hela hanorin iha ne'ebá, sira-ne'e hotu ne'e duni bele sai hanesan fatin ida ne'ebé ita bele harii foun fali pás iha rai Timor, tanba istória ne'ebé ita foin daudauk haree. Amu Bispu Baucau iha ona planu atu loke fila fali semináriu menór. Kontinuidade misaun ne'ebé Jezuíta sira harii iha rai ne'ebá, no sira hanoin atu konserva patrimóniu ida-ne'e. Padre João Hornai Fernandes, hanesan amu pároku Soibada, haktuir mai CPA. Dioseze Baucau iha ona hanoin ida atu hakarak atu loke semináriu menór. Hodi aban-bainrua ita haree katak formasaun aban-bainrua mós tuir padre Jezuíta sira-nia métodu ne'ebé iha, ne'ebé atu ba kualidade da edukasaun. Ita labele nega katak edukasaun ne'ebé, ne'e importante padre Jezuíta sira-nian ne'e diferente ho edukasaun sira seluk ne'ebé iha. Planu ne'e ami hahú ona ho master plan. Ami hahú ona, halo ona dezeñu, halo ona bispu mai haree ona terrenu. Atu bainhira ne'e, la'ós ha'u maka dehan bainhira. Sei halo komunikasaun intensivu ho dioseze, atu nune'e bainhira maka ami bele realiza. Wainhira iha ona fundus, ami bele hahú realiza ne'ebé mehi ne'ebé uluk padre sira halo hela, depois halo reabilitasaun iha 2015, 2015 mai to'o 2016 halo reinaugurasaun. Ne'ebé igreja ita-boot sira, igreja ho rezidénsia halo haree ne'e. Sira seluk ne'e, ami buka hela dalan atu konserva fila fali. Ami sei la muda, la saida, atu konserva fila fali, buat ne'e sai hanesan patrimóniu, ami baibain konsidera loloos ne'e patrimóniu Estadu, tanba nia liu ona 100 anos, ne'e tama ona dehan iha UNESCO ninia, sira ne'ebé haree ba istória liu ona 100 anos ne'e, loloos ne'e sira mós bele haree, buat ne'e soin atu tama iha patrimóniu mundiál ka lae, sekretáriu ida ne'ebé kaer ba ida-ne'e mós bele hanoin oinsá mak ita bele konserva, tanba ida-ne'e patrimóniu antigu, i ne'ebé ita bele mós konsidera patrimóniu Estadu nian, tanba nia kontribui buat lubuk ida ba, hanesan fatin simples maibé nia fó matenek barak ba timoroan ne'ebé ohin loron maka ita hetan ukun rasik an. Mensajen ba sé de'it, hanoin iha Companhia de Jesus dala ruma ita deskreve ita-nia an nu'udar servidores da missão de Cristo. Ita ne'e atu serví misaun Kristu nian no iha Timor, ita koko sai ida-ne'e, maski ho difikuldade oioin, husi espulsaun, mai funu, mai violénsias oioin, mai to'o loron ohin, maibé liuliu ho amu katuas sira hatudu iha 75, sira la husik hela povu, la'o hamutuk nafatin ho povu, no ida-ne'e mak ita hakarak. Ita selebra 125 anos ne'e signifika selebra istória de misionasaun, istória de amor Na'i Maromak nian tau liuhusi ita, selebra gratidaun ba Maromak ne'ebé nia misaun mak ita hala'o hela ne'e daudaun. Atu hato'o ha'u-nia saudasoens ba ita-nia parseiru sira, ita-nia estudante sira, ita-nia sarani sira, benefatór sira ne'ebé fó apoiu maka'as ba ita-nia misaun iha Timor. No mós ba ita-nia parseiru Jesuita sira iha rai-liur ne'ebé mós fó apoiu mai ita. No la haluha hato'o ha'u-nia saudasoens ba ha'u-nia maluk Jesuita sira iha rejiaun Timor-Leste ninian. Ita selebra aniversáriu ba dala 125 ne'e ho sentidu atu agradese ba Maromak ba buat di'ak tomak no ita-nia misaun iha Timor simu tiha ona husi inísiu iha tempu Amu Sebastião nia belun sira to'o agora. Agradese ba Maromak nia grasa, ba nia inspirasaun, ba nia tulun ne'ebé nia nafatin sai ita-nia matadalan. No ha'u konvida maluk sira hotu ne'ebé hola parte iha família boot Ignasiana ida-ne'e atu nafatin ita tau ita-nia neon, ita-nia laran ba misaun ne'ebé to'o agora sei bolu ita atu fó ita-nia an, tanba nesesidade boot tebes, to'os boot tebes, maibé servidór sira menus nafatin. So, ita tau ita-nia konfiansa iha Maromak, tanba ha'u husi inísiu to'o agora ha'u bele dehan katak Maromak nunka husik ita-nia rejiaun mesak, nia prezensa sempre hamaan ita. Iha tempu di'ak, tempu aat, ita liu ona dezafiu barak, maibé to'o agora ita bele hamriik nafatin no hateke ba futuru esperansa. Maluk sira, ita asiste hamutuk ona programa espesiál dokumentáriu Misaun Jezuita, dezde hahú iha tinan 1819 to'o tinan 1910, hanesan períodu dahuluk misaun Jezuita iha Timor, no ida-ne'e sai hanesan misaun ne'ebé influénsia atu hakerek iha istória. Ho kurtu períodu ba misaun, Santo Inácio de Loyola nia oan sira oferese ho kualidade husi sira-nia abilidade ba apostóliku. No ida importante liu misionáriu sira hala'o ho Padre Sebastião maka konsentra iha kampu edukasaun nian. Fini ne'ebé uluk harii iha Soibada, agora buras ba beibeik iha misaun edukasaun nian, iha Koléjiu Santo Inácio de Loyola no Instituto São João de Brito, Kasait, Likisá. Maski iha dezafiu iha termu rekursu umanu no finanseiru, Rejiaun Jezuita Timor-Leste sai buras ho apoiu sira husi amigu barak iha mundu tomak, espesialmente Konferénsia Jezuita Ázia Pasífika. Ho entuziazmu ba iha númeru di'ak padre joven sira, asiste husi irmãos esperientes no jenerozus husi provínsia jezuita sira seluk, komunidade jezuita sira la'o neineik ba beibeik. Entretantu, iha Timor-Leste, jezuita iha instituisaun própria iha média, servisu sosiál no saúde, edukasaun, formasaun jezuita no pastorál, formasaun joven no formasaun espiritualidade inasiana. Padre jezuita sira mós iha sira-nia padre jerál ne'ebé vizita sira kada tinan 10. Padre Peter Kollenbach iha tinan 2004, Padre Adolfo Nicolás iha tinan 2014, no Padre Artur Sosa iha tinan 2024, mezmu komunidade jezuita iha Timor-Leste rai ki'ik no dook, sempre hetan atendimentu di'ak. Tuir padre jezuita sira katak, sira kontinua misaun ida-ne'e hodi habelar edukasaun no relijiaun ho mak kualidade ba nasaun Timor-Leste. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it troan husi programa loron ohin nian. Ha'u Egas Benta hasan husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.